Lah, dia mandi. Gua mandi dulu. Udah lu nunggu bawah ya. Tapi minta duit dulu sama Ikan, masukin paketannya. Emang bocah sekarang mah tolak, udah make paketan, udah make pulsa. Iyalah, kalau orang tuanya punya duit, yang nggak punya duit, kesian. Yang ada pada kebelangsak. Ini seputerin sekarang nih. Minum ya? Iya, minum. Itu bocah mabok. Lah apa sih lagu dipalakin? Dulu. Pakai masker dulu, pakai masker. Kebetulan ponakan saya kerjanya mabok, ada minum-minuman nih. Tolong nih, Bang Jun, Bang Rangga, ya, tapi nih temen-temennya jauhin itu, murah. Aduh, jalanan macet banget. Besok gua mau kapok dah. Aduh. Ngapa, Bang? Besok-besok gua jangan naik mobil dah. Emang apa? Gua mabok. Norak banget sih. Jadi masker naik motor, naik motor. Coba lu masker buka itu. Tuh kan enggak, Dul. Udah dibilangin kan tadi sama temennya Cang Doli. Cang lu capek-capek nyampe ke temennya udah sono dianterin ke kota. Bang, apalagi gua mau ponakan. Gua mau kebantu biar lu jadi orang bener. Paham kan dibilangin udah? Paham. Gua udah paham dibilangin mah. Bikin capek Cang luncing lu aja ke kota-kota. Macet banget, malah gua puyeng. Bikin malu dua lu. Saban sari kalau kagak nyolong mabok di kampung. Jadi apaan lu? Kan udah paham lu berdua lu? Paham. Cang lu sampai puyeng begini nih. Besok-besok gua kapok dari mobil. Mabok lah. Susah banget kalau dibilangin. Udah sekarang begini dah, lu berdua dah lu salinaan, mandi, rapi-rapi, terus habis lu kemari lagi. Ikut ngaji. Ini ngajinya ngaji ngaib. Udah lu salinan lu dah, ntar mau lu kemari lagi habis sisa. Jangan pakai banyak nanya lu. Yaudah ya, saya salinan dulu. Udah. Ini salin nih. Mandi lo, jangan lupa. Ya, yang itu mbak. Malam. Hati-hati. Balik lagi lo habis sisa. Lu juga ganti baju, Cing. Yaudah, Habib juga ganti baju sono. Rapi-rapi lagi. Aduh. Pakai plastik kacang. Bang, apa sih, Bang? Mabok. Wah. Norak banget. Udah, Bang, juga salinan. Hah? Salinan. Udah. Minum apa kayak ono sono di gerobak ada no obat-obat. Minum air asam dah, air asam dah. Ya ada sono no. Kalau kepuyang banget. Yaudah. Dah. Aduh, mau udah nyampe kemari. Macet, lama di jalanan. Susah banget punya ponakan kalau dibilangin ya. Jangan nyampe mabok di jalanan. Aduh. Telepon. Baba. Ada apaan ini ya? Tunggu telepon. Cut udah. Halo, Assalamualaikum, Mbak. Ya. Ada apaan emang? Bapak mau kemari? Emang tahu jalanan? Enggak keder enggak? Oh, udah deket. Kali kata saya mau keder, ntar kena apa ke saya di depan. Ya udah kalau udah deket mah saya tungguin di sini ya. Ya, Mbak, bye-bye. Assalamualaikum. Waduh. Wah, kebeneran nih. Bapak gua mau datang. Bagian dah anak-anak yang ngajarin dia ngaji bapak gua. Gua masih capek. Biar dia diomelin kayak ngajinya sama bapak gua mah. Kalau begitu gua juga salinan dulu ah. Bapak gua mau datang. Aduh. Lama amat lagi anak-anak salinan. Aduh. Udah. Salatullah salamu. Apa? Apa sih? Tadi Baba nelpon. Ki-ki. Ya, iya Baba Haji. Ngapain? Katanya mau kemari. Lah, emang kan nelpon gua dia. Yo, abang gua ganti nomor mulu. Punya apa? Mentaknya itu. Gua punya utang sama dia 1 juta. Sama Baba? Iya. Ya, dia mau kemarin mau nagih kali sama abang. Waduh. Ya. Nagih lo kan? Ya, kena omelan itu mah. Ada gua punya duit lagi. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ini gua lu. Gitu dong, baru kena kencang. Sini nih. Oh, itu tuh. Itu lagi jauh-jauh aja. Assalamualaikum. Salam. Waduh, ini keren. Masya Allah. Sini. Hitam. Lu pada mandi lu? Lu pada mandi? Bisaan. Bapak lama amat, Ip. Tahu, katanya tadi bentaran lagi sama. Ilok udah keder. Kagak, udah tahu. Assalamualaikum. Oke. Waalaikumsalam. Ah, lihat ya. Kagak. Gua jalan dari sono. Halaman tuh. Pak, duduk, Pak. Aduh, lupa. Aduh, lu pakai lupa. Ini kabarnya gimana lo? Alhamdulillah sehat, Pak. Rip, Alhamdulillah sehat, Pak. ini cucu gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat kok. Lah ini anak berdua siapa ini? Lah ini ponakan Baba. Ya, ini gak kenal ponakan kali. Lah yang anak siapa? Ini anak si Rudi, ini anak si Nusi, masih bubuan kita, orang-orang. Si Rudi. Iya. Ya Allah, gua datang kemari mau dulu masih kecil-kecil banget. Nah, Sekarang Bapak. udah gede-gede banget. Ini ngomong-ngomong, lo kumpul-kumpul begini mau pada kemana? Ada acara apa? Nih, bocah mau belajar ngaji. Lah kan ada si Naib. Kalau si Naib ngajar mah gak bakalan bisa, Pak. Bapaknya kali ini, iya, Pak. Iya bener, mumpung ada Bapak Kali kemari. Ada anu, pintaran dikit. Soalnya anak udah kagak kenain ini. Iya, susah banget dibilangin, Pak. Lah maksudnya ngenain bagaimana? Nggak ngenain bagaimana ya? Ya, kemarin dia mabok-mabok. Pakai narkoba, malak-malak. Lah mau nakatnya dia pasti dipalakin, si Labib. Ya Allah, lu jangan pada begitu. Namanya siapa namanya? Rangga. Rangga yang ini? Dul. Oh. Dul, Nah, udah tuh. Rangga. Denger ini. Jangan begitu. Sekarang segala minuman, mabok-mabokan, dan terus narkoba itu mau udah jangan diladenin yang begitu mah. Jangan ikutin teman-teman yang lain. Iya. Iya. Masalahnya udah di masyarakat juga jelek. Nah, apalagi kalau memang kebetulan lagi kena apesnya lu bisa pada ketangkep. Oh. Apalagi malak, ponakan sendiri lu palak, emang lu kagak kenal sama ponakan pada? Ya, nama juga, Bang. Kalau udah mabuk nggak mikir ponakan. Lah lu ngapain? Lu kan paling gede, udah paling tua di sini lah sini tuh ben, sudahan dia mah. Lah mentangnya masa bisain tuh. Mentangnya dia ngadu. Tang, ada yang malakin saya. Kata saya, mas siapa nggak taunya dia. Ya Allah. Emang lu gak kenal sama pondok sendiri lagi? Nggak kenal. Kagak kenal emang lagi mabok, gimana mau kenal lu? Orang mah kalau udah mabok, kalau lagi mabok itu udah gak kenal siapa-siapa. Tuh. Susah. Kuyuk orang lu bawa. Memeri udah jual. Dia kali. Ya udah, sekarang kita jangan permasalahin masalah itu. Kalau memang begitu, nanti lu pada belajar ngaji, ada si Naib. Jadi sekarang begini, Pak. Ini mumpung Bapak kemari, diajarin saya nggak kena mancangnya apalagi. Tapi emang udah pernah lu ajarin? Ya belum sih, baru mulai. Belum, Pak. Langsung justru nyuruh Bapak belum. Jadi mumpung Bapak di mari, bagian dah Bapak yang ngajar. Oh. Tabok-tabok kalian kagak bisa mah. Lah ini si Ladun sampai di mana udah ngajinya? Alhamdulillah kok udah Al-Quran. Alhamdulillah. Lah lo sampai di mana? Alhamdulillah. Ikro. Ikro lu gimana lo belajar? Maklum, Mbak. Saya mah namanya. Lah sama adek lu juga belajar mah. Iya nggak masalah, Nah, iya, jangan Pak. malu-malu. Dulunya saya Demi malas. akhirat. Iya, Pak. Iya, Pak. Saya belajar yang penting. Emang lu merada-rada juga sih. Ya, namanya dulu saya Udah hobi mancing lindung, orang ngaji mancing. Lu kerjaan bagaimana? Udah, Pak. Gila, udah bahas sih ya. Udah sekarang begini dah. Iya. Gimana? Ini mumpung ada Baba Haji nih. Iya. Ini anak biarin diajarin Baba Haji. Iya. Dit, ambil Quran dah buat ngaji. Siap cing. Iya. Ya udah nih, coba engkong tes lu dulu tong ya. Tenang, Mbak, dia mau murid saya ini. Ya, gua Bikin pengen malu. tahu, gua pengen tahu Iya. mau rijul hurufnya sampai di Kalau mana. lu bisa ngaji mah pesen. Udah, tenang aja mengkong mah. Coba tong, mulai tong. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Menurut engkau mahorijul hurufnya udah lumayan. Nanti lu Ip, Iya, Pak. lu matengin lagi nih anak. Ya. Sebab ini cucu kesayangan gua. Iya, Pak. Emang satu-satunya ini anak yang bakalan gua pacak jadi kiai. Cucunya mulu. Kiai. Lah, lu ngomong apaan? Kagak. Lah gua wajar cucu gua. Lah gua mau didik lu, gua pengen jadi kiai. Lah lu kagak bisa, disuruh ngaji aja kemana tahu ngayatnya. Ayo, cucu, anak mau dipikirin. Lah bukan mikirin anak, gua harapan gua juga lu kan anak pertama. Gua harapan sama lu. Apa kek? Disuruh ngaji lu acak-acakan kemana-mana tahu, jalan ke sono kemari. Mendingan udah ya lah tuh ngajar itu. Lu kalau gua ngalem-ngalem sih. Nah, ini lu marah. Ayo cucu terus. Anak lu kagak dipikirin. Ya udah sekarang begini, kalau memang gua pengen tahu dah. Ya, ngaji. Gua pengen tahu, gua mau ngetes lu nih. Ya. Ngaji, coba lu baca. Ya, tenang, Pak. Tiba ngaji. Ayo coba apa yang lu bisa? Gua dengerin. Aduh, mata saya rada labu nih. Nah, itu lu bolak-balik mulu, lu kapan bacanya? Udah, kita mah jagoan belakangan. Jagoan, dah banyakan alasan lu. Ya udah dia dulu dah, kita mah jagoan. Alasan lu dari dulu sampai sekarang kagak berubah. Bagian udah hilang lah, mau cengok kaki ya. Ya udah, ntar lu belakangan. Ya. Gua tamparin belakangan lu. Ayo, Tong. Lu enggak, coba. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Lah kan itu bagus baca Al-Qur'an. Lu coba lagi, Tong. Bisa ya, baca, Kong? Ya udah baca. Baca, lu liatin aja. Malu ini, Kong. Pakai helm, kalau malu pakai helm. Udah jangan pakai malu-malu, belajar mah. Malu doang, bisa lu agak malu. Udah, biarin ntar dulu, jam ngaji dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Lah kan lu cakep-cakep banget suara lu, Tong. Lu pada bisa ngaji, mahorijul hurufnya juga lumayan. Lah emang apa lu pada begitu? Yang lu kerjain apa karena pergaulan? Buat bener sih sebenarnya saya masih Rangga mau, Tong. Tapi kadang-kadang kan orang udah ngecap jelek sesuatu itu udah pasti jelek, Tong. Jadi kita mau buat berubahnya lagi gimana ya, udah males kayak gitu. Begini Dul, Rangga, lu jangan malu karena orang. Biarin orang mau ngomong gimana juga, dia mau ngomong jelek emang kita emang udah kita pernah rasain. Tapi yang penting kita, niat kita. Lagi orang Betawi kalau bisa kagak bisa ngaji, malu. Apalagi orang Betawi mabok-mabokan, minum-minuman, ditambah ngecapnya ditambah jelek lagi aja, Tong. Makanya Kong pesen kita semua nih, buat lu juga ya, jangan anggut-anggutan aja ya, dengerin ya. Kita semua keturunan Betawi, keluarga kita semua orang yang mengerti sedikit dalam Al-Quran. Sedikit-sedikit gue juga udah berangkat. Alhamdulillah. Artinya lu jangan malu-maluin gua, malu-maluin keluarga. Kan orang Betawi kalau udah malu satu, malu semua kapan. Gitu, ya Tang ya? Iya, Kong. Udah, Kong. Mulai besok kita tinggalin dah. Habis sisa kita ngikut ngaji dah sama Haji Naib. Iya. Ya. Lah iya, lu rajin datengin ya si Naib. Iya, Kong. Daripada lu sore-sore ngobrol ke sono kemari atau lu nongkrong ngikutin pergaulan yang kagak baik, mendingan lu datang sama saudara lu juga. Iya, Kong. Ya, masih Naib nih. Bareng tuh sama si Ladbit. Jadi kan ya itu ngomong-ngomong Cang Duli tadi ketawa mulu dah, kagak dites ngaji. Lah, kok Cang lu emang dari dulu begitu, udah susah, makanya kok kadang kala suka pegel. Wah, enak aja dah. Pegel ngajarin ngaji, udah. Pegel ngajarin dia satu. Coba gua dengerin. Tadi lu katanya nyuruh anak-anak. Bisa lebih kasih 100.000. Nah, tuh lo. Ya. Cucu gua udah berani ngasih lu yang tuaan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dah, bang apa bang? Ngaji nangis, inget udah kagak? Terus ngapa kebiasaan banget sih gak ngaji nangis, ngaji nangis. Gua bisa Quran ganti sama alif-alifan aja dah. Ya, dasar anak kagak semenggat. Lagi mbak-mbak kayak kertas begitu, ngomong bisa iqra doang. Lah emang lu juga dari dulu belum tahu. Lu mah.